Agsardeng ka man iti Rush TV agkapsat. Denggen ti Masakbayan Radio, ta uray iti tunggal istorya, adda ti pag-asa ken pagayat. Lola, nasipmutan. Ngam aping awan pa'y dadadi kan mami. Hapay, apok. Saan daya nga'y bagakan ka nagluwas da itay bigat ijay Manila? Ha? Adda ka no atindaran da meeting. Kasta ka di, Lola? Awan mo tinadakdakamat da kanyak? Basta yung tulod daklatan iti pagadalan. Kagbilin da nga agawid ka no nabukbukod ko kalpasan ti klasik. Tada ka no naskan nga si kaswanda. Sa nabali, apok. Tagsubli damot laang inton bigat. Sapay ibagak kumapa nag-aalay ti card minton bigat. Kasanungatan. Awan damot gayam. Ay, saan a problema day tapok? Adda akmat. Siya kon ti mapanidya pagadalan nyo. Tasyak ti mangalay ti card mo. Ngam amangan no mabannog kayo, Lola. Sapay maiparit kada kayo ti mabannog unay. Sana ka mabannog, apok. Adamot pagluganan. Itulod naktong nilito. Adamot tay may salugan dita. Sige nga rod, Lola. Naimbaglangan tadda kayo. Kanayon mo't ngayon abisi da mami kan daddy. Basta daak, awan pagdanagam, apok. Nalahaw may katamangantan. Nakaidasaran ni Tina itimakan. O sige nga rod, Lola. Mangantan, tapno masapat amat na agina na. Siguro, makaumay mo't itanda mamim ang mga alay ti card mo niya. Makitak mo't laydan. Nilolak to may mga alay ti card ko, Leia. Ha? Awan pa'y da mami. Nagbiyay da ka ni daddy dyan Manila di kalman. Ay, sayang. Kunak no makita kung dadadi kan mamim. Kanayon mo't ngamin ani lolam ti mo umay di ti pagkadalan tunggal masapul ti parents. Naimbag nga rutada ni Lolak. Kanayin abisi dagiti dadakkel ko. May papan iti negosyo da. Kasta talaga dagiti babak nang akas kada kayo. Makumikom da ka na yun. Ngam sa nabali, taparakan kamot lang ter aramidan da. Siguro, para kanyak ngagpaiso. Ngam kasapulak mo ti presensyada. Awan pa'y oras da para kanyak. Sandan nga mo na niya ti mapaspasama kanyak dito school. Di daan mo dagiti pamadayaw amaw awat ko. Chester. Saan napatag kanyak ti kinabak ng Leia? Kasapulak ti pamatag kanyak dagiti dadakkel ko. Ti pa nagbabanding mi kas may sa pamilya. Ngam pulos adida maipaay kanyak dayta. Iso ang love na love ko ni Lolak. Diyak amuna niya ti mapasamak kanyak no mapukaw ko ni Lolak. Di kagdanag. Napigsapay ni Lolam. Naunday pa'y apanawon ti panagkadwayo adwa. Dayta ti kanay nakidkid dawag iti na marswalaya. Sapay la kumata may pariknak pa'y tinalaw sa panangipatagkukan ni Lola. Kumusta nga ay tinapanan ni J. Manila, anak ko? Nasaya at mo't nanang. Talaga amayat titaray ti negosyo tayo. Ay nasaya at mo't no kasta road. Nakaturog sapay mo't ni Anje. Wan nanang, nabannog iti biyahe. Ay wan gayam, ni ngay Chester. Napanan ay J. pagadalan. Intulod itay nilito. Di na kayo nauray ang nakareeng. Nasayat mo't nga rin no kasta nanang. Di mo man la kumustaan di anak mo, Rod. Amo ka nasayat ti kasasaad na. Tada kayo mo't amang bambantay kan kwa na. Sa balil at tamot da kayo kuma. Kanada panawin nyo kan kwa na. Dandani saan kayo pa yun nga agkikita. Kanayon na kayo adamagan. Tamailiw una yun kada kayo kuni Anje. Nanang,
Ibagayong aganos pa'y basit. Talaga ngamin nga adutas asikasun mi ita. Aywan gayam, naala kong di card na. Kat patsyak nga dan tumanan unor na inton closing. Nasaririt di anak yo. Rumbang lang, nanang. Tapno saan mo masayang ti kwarta abos-bos-busin ng agadadal. Narikat tagbiro kiti kwarta. Ay saan kumati pa nagpabak ng yu ti adala ang iti panunot yo. Di kay ka di pa ikontento iti kasasaad yo ita. Masapol jay anak yo ti atensyon yo. Ti oras yo para kenkwana. Nanang, da kayo pa'y lang ti mangipaay kenkwana iti dayta. Mamati akabailan nyo. Lola, naipakita yung kadinti card ko kada mami kan daddy? Hewan apok, maragsakan da unay tanaglaing kakano. Kaano nga tamat nag-celebrate kami tunggal panagalay ti card, Lola? Dagiti kadalak, tunggal makita dagiti parents dati na nga to agreeds da, ag-celebrate da. Mapandamangan itirwar, masansan pa nga out of town da tunggal weekend. Madahan unto day taapok. Amumot akayat da unay dayta, ngamawan nga minuras dayta. Adotas asikaswanda. Impamaysada mo't namin ti panahon day ti negosyo, Lola. Nalipatan dan nga adanak da nga gururay, tapno ipaayan da kumamot iti ore basit nga atensyon. Hala, saan kan gagladingit apok? Adaak mo't ditoy. Datantaw ti mapanmangan ni Jeruar. Ibagak kanitina, tasaanan nga agluto inton matamdama. Mangantayon tulaangan iti paboritom a restauran, apok. Nakafocus ti atensyon dagiti dadakkel ko, iti panang parang ay iti negosyo dama ng Emmy. Isu nga awan na 10 oras da para kanyak. Ngamtunggal kasarita ida ni Lola maipapan iti daytoy, kanayon nga ibagada a para kanyak kano ti aramidan da. Danda ni amin ang napapatag nga okasyon iti pagadalan kat saan da ama at atendaran. Ni Lolak ti kanayon ang makita dagiti kaadalak agraman teachers ko. Iso akasla nakairwamak matanday ta manang. Tinapatag ada ni Lolak iti sibay ko. Ni Lolak anang punpunno kadagiti pagkurkurangan dagiti dadakkel ko. Apay nga ta, di pa rin more ni Lola iti silid na. Itaman pa naladaw nagring. Tinasayat, mapan ko ayabanan. Tapno agar mo sar kami sakbay nga eskwela ak. Lola? Lola? Nakarin kayo ka din? Ala? Apa yun, Lola? Madi ka ditirik na yo? Medyo maulawak namin itay parbangon na po. Ha? Bumangon ako man kasjay mo't tinariknak. Iso nga, inkagumaak tinaturog manan. Ala, ang mga naanyamat daytan, Lola. Masapo naman kayo ipa-check up. Yen anak laang daytoy apok.
sumaya at tumutla ang tiriknak aging gainton madamdama. No, kasta nga rod. Agina na kayo, Lola. Ngam no madilat ta, awagan ta ka, tagawid da kadagos, takuyugan kayo ni sa ospital. Naimbag tanadanan kayo iti balay, Daddy, Mami. Wana na, kagap-gapo mi iti may sa meeting. Kaya't mi mati aginanakan ni Dadim. Amuyo ka din tinapasamak ka ni Lola? Imbaga kanya kita ni Tina. Apay, anya nga minti naramid ni Lolam. Apay akilata na ulaw. Rumbang kumada kayo ti makamiti kasasaad ni Lola, Daddy. Ngam kanayon mo't ngawan kayo. Ngamin, makumikom kayo ka ni Mami. Pasensya kan anak. Ado nga minti masapol nga asikason mi ka ni Dadim. May papan itinegosyo tayo. Husto timbaga ni Mamim, Chester. Masapol ang nakatutok kami ka ni Mamim itinegosyo. Nang runa kat aduitan ti kakompetensya tayo. Awan nga minin oras yung para kada kami ka ni Lola, Daddy. Nakafocus kayo latan iti negosyo. Saan yun nga mo na niya ti mapaspasamak dito balay? Adamat kakadwayo ditoy, anak ko. Kan saan nga agmay-may sa ni Lolam ditoy, no kastang awan kami. Kan ada kay ti pagadalan. Ngam sa balilat tama di kumustahan da kami, Mami. Nang runa kanyak. Ado dagiti gundaway ang masapo lamapan kayo di pagadalan. Ngam ni Lola ti kanayan na mapan, tadiyamot masango. Chester anak, rumba nga maawatam ti amin. Tapara kan kamot lang dagito ng aramidan mi. Para iti masakbayam. Saan analaka ti aramidan mi, Chester? Iso daw-dawatan mi ti pan nakaawat mo. Mami, Daddy, sana pasig ang material abanag kan kinabak ng tinapatag. Kasapulak mo ti oras kan presensyayo. Para kada kami kan ni Lola. Di ka agdanag anak, tadumtang to dayta. Ngamno ita, kid-kid dawn mi tinaan anay apan nakaawat mo. Kumusta kayong Lola? Anya ti marikrik na yo? Ay, kasla agkakapsutak nga rod apok. Diyak man amaw no apay akala at matanti kastoy amarikrik nak. Sana bale Lola, tadamot aga sa tumtumarin nyo. Ken, imbilin kumutin ka ni Manang Tina apag tumarin na kayo. Nang runa na awanak. No awan data ti pagbaliwan direk na yo. Isubli kayo langan iji doktor, Lola. Agyaman akapook. Ay hindi nakpagdanagan. Kabailak ti bagik. Amang numapiktaran ti panagadal mo. Kapoy ti kanayon na panagdandanag mo kanyak. Ipatpatag ka nga minunay, Lola. Si kalang tamo ka mang ipatpatag mo't kanyak. Di mo sa wenday taapok. At dapay damami kan dade, mamagipatpatagkan ka. Tsak mo't marik na dayta, Lola. Awan mo't ti oras da para kanyak. Basta anyaman ti marik na ayo, ibagayo adagos. Numasapol nga isupli kayo iti doktoryo, aramidak dayta. Hindi nakpagdanagan apok. Ay saanak pa'y amapukaw kan ka. Kaya't ko pa'y amakita makaturpos ka. Rumbang lang, Lola. Takayat ko, apaman nagturpusak. Da kayo timang ko yung kanyak nga umulitin tablado. Ikariyo day ta, Lola, Saan nakpapampanawan? Patpatgan kayo, unay.
Apa yan ang sapa kaya nakarubwat, Daddy? Agbiyahe kami ka ni Mamim, mapan kami di Cebu. At datendaran mi a conference. Agbiyahe kayo? Nga orad na sa gubanit ni Lola? Agsaksakit pa lang ni Lola, Daddy. Chester, importante tatendaran mi a conference. Sana bale, tano check up mo ni Lolam. Isa si kapay lang ti makamukan ko ana. Sige nukas tati ko na Daddy. Kanayin mo takas tati mapaspasamak. Anak. Ora itala ko mamot agundaway may pakita iti concern nyo kin ni Lola. Ngam sana balen? Adakmot ditoy. Jack pulos baybean ni Lola. Nga oran niya pa iti mapaspasamak. Pirmi asakit tinakam ko iti daydi agundaway manang Emmy. Talaga ngamin anay pamaysan ti atensyon kan imatang dagiti dadakkel ko iti negosyo da. Kasla di da pulos marik na akasapulak met ti atensyon da. Talaga nila ang lola ti mangilala kanya kinunkunak iti bagik. Naimbaglaangan taada ni lola anang isandi iti responsibilidad dagiti dadakkel ko. Nilolak laang ti kanayon nga adda, tunggal adda na patag apagteng iti biyag ko. Iti kinaagtutubok. Aging ga na irwama kon nga awan ti denak dagiti dadakkel ko, nga iti agangay, kat kasla awanan anyaman na kanyak ti kaawanda, basta tinapatag kat kadenak ni lolak. Aging ga nga adda akon iti kolehyo, kat kabayatan ti kaaddak iti dayta atukad ti panagadal, ininot meten ti panagsalog ti salunat ni Lola. Ket ididandanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Lola, dandanin ti final exam mi. Kalpasan day ta. Agradwarak to ni ti koleyo. Ay da, baragsakan akapok. Kabaudyanan na. Umadanin ti panagturpos mo. Masaksyak matlaangan. Rumbang lang, Lola. Tay sagot ko kun kati diploma kiti panaggraduar ko. Iswadi mo baybayan ti bagim ha. Papama na makaturpusak. Agsapula kiti trabaho. Tapno maipasyar kanto mutten iti nagduduma ang lugar. Dagitay lugar kaya't mapapanan. Ay, nagbayatan na ng ganday taapok. Ang apaya masapol ngagsapol ka pala ang iti pagtrabahwam. Katadamat dagiti negosyo yung agururay kan ka. Kabaulanan da mami kong daddy dagi jay Lola. Timot daytan tinang ipaayan day ta amin na panahon da. Kaya't mo asawan. Uwan Lola. Diyak kaya't ti makibiyang iti negosyo da daddy kan mami. Kaya't kung ay pakita ka dakwada, akabaila ka parang ayon ti masakbayak. Babaan ni ti bukod ko pa nagsalukag. Kat da kayo tagbaling inspirasyon ko Lola. Apok, madamag ko man Aging ka di ita, katadapay lasakit tinakam mo kadagiti naganakan ka. Diyak malikdikan ti makarik na iti kasta Lola. Ngam kasi ti kanayan nabilin nyo kanyak. Diyak nagimulay ti sakit tinakam kadakwada. Katawanan ti kapat na tao din ti lubong para kanyak. No sana da kayo Lola. Iso kayat ko may matangan nyo ti pa nagturpos ko Lola. Annadan nyo ko matibagiyo.
Angie, dandanimot gaya mag-graduation ti anak tayo ti college. Wan nga rod, nga maawan pa imot na dakdakamat kadata ni Chester. Ang mga nibaganan to inton dandanin day tangal daw. Nasayat mo't na agturpusan, tapno isumutan ti mga ipataray kadagiti negosyo tayo. Ngam kaslawan samot asam nang agnegosyo. Tanya ko mga rutaramidan na. Agtrabaho iti sa bali. Katadamot agur-uray ang negosyo tayo anaskan nga imatunan na. Ay, amom rod. Nakadkadlaw nga adayo tirik na kadata ni Chester. Sa bagay, jakmat mapabasol. Tasan tamot anatarabay iti panagdakkel na. Taim pamaysa tamot ti atensyon ta iti negosyo tayo. Sa nabali tadamot ni nanang anang taripado kan kuana. Naghasat kit di tada ni lola na anangas asikaso kan kuana. Amuna mo't nga oray di ubing pay, akastoy talagan ti trabaho ta. Kan para kan kuana mo't da itoy. Isanas ka na makitinulong kalpasan ti graduation na. Nilito mo ta driver tayo ito yung mauawag. Apay nga ta. Sung batam tapno maamwam no apay. Chester, anya tinapasamak ka ni nanang. Apay akalat nga inpan mo dito ospital. Ananon ko iti silid ng awan ti puot na daddy. Na-stroke kano ko na ti doktor. Anya? Madama matamtaming iti ICU. Kalaat mo tayo napasama ka ni nanang. Nagsaya at pa'y mo titagsapa pinanawan mi. Mami, traidor ti sakit ni Lola. Diyos ko, sapay la kumata sa nagrabe ti pan naka-stroke ni Lola. Di kagdanag anak. Adan diti ospital ni Lolam. Matamtamingan. Saan da baybayan ni Lolam, anak ko? Nakakasitilangan ni Lola. Nagaduti aparato ang nakakapot kong kuwana. Lola, amo ka mang mangagnak. Syakda ito ni Chester. Lumaban ka, Lola. Lumaban ka para kanyak. Di nakpay kumapampanawan. Ado pa'y ti arapaaptasan ka di. Atendaran pa'y ti graduation ko. Isagot kong tupay kan ka ti diplomak, Lola. Kan ipasyar ka pa'y ti nagduduma a lugar. Iso pang nga asim, Lola Di nakpampanawan. Ipatpatag ka unay-unay, Lola. Kaya't ko asubadan ta sakripisyon para kanyak. Iso pang asim, Lola. Agreeing ka kuman. Pangasim kuma. Anya ti mapaspasamag. Lola? Lola? Diyos ko, hawanan. Saan ang nagagangas ni Lola? Lola! Apa yung pinanawal nakmaten? Lola!
Chester anak, ingka aginanan. Rabi iuna yun. Inton bigatan ti graduation mo, saan ka di? Saan, Mami? Diyak kayat na panawan ni Lola. Di kayat ko. Adaklat tayo tisibay na. Naginanan ni Lola, anak ko. Apa pinanawan nakmatan ni Lola. Ano pa'y terapap ko para kan kuwana. Kaya't ko pa'y ngisagot kan kuwana ti diploma kiti pa nagturpos ko ti koleyo. Naman yan. Hindi nan may matangan ti amin. Awalan ni Lola. Anang iparik na kanya kitinalaos sa pambatag. Tinang iparik na kanya asa anak ngagmay-may sa. Anak, pakawanan na kami ka ni Daddy. Amok nga ado tinagkurangan mi kan ka. Kat ni Lolam tinanglitop amin dagita ng kurangan mi kan ka. Itaan na amiris mi ti amin ang nagkurangan mi kan ka, anak ko. Nagsakit arik naan nga aging gaita alam lamayan tayon ti bangkay ni Lolam. Katipakpakitam lata tinalaos apa nagipatag mo kan kuana. Ngambasol mi matlaan. No apay akas sa ti marikrik na anak ko. Mami. Kansapay ko ma, tamapakawan na kami pa'y ka ni Dadim. Saan pa'y anala daw ti amin anak ko? Mga baruanan tayo. Kat nakasagana kami ka ni Dadim amang ipakita. Kan mangiparik na nukasan no ti kinapatag mo ka na kami. Agyaman akmot kan kananang. Taging gay ti maudi nga angas mo. Katimparik ng tinalao sa panangipatag mo ka ni Chester nga apo ko. Pagkawanan na kami ti amin ang nagkurkurangan mi kan kananang. Kat ikarik iti sangwanan ti bangkay mo. Diyak to pulos baybayan ni Chester nga apo ko. Ikarik dayta, nanang. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama dayto iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Nanang, inton bigatan ti flight ko. Agpa Manila ako ninton rabii. Dolor anak, di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Aganad ka kanayon iti pagilyan apapanam. Kandi kagtaltalak adagos kadagiti di mo am-amo at tao. Wananang, laglagi pag amin abilin nyo. Sa bali iti kultura da ijay anak ko. Masapol nga anadam ti amin at ignay mo ijay. Wananang, sa anak nga agaramid iti banag apakaisagmakak. Ikarimday ta anak ko. Sapay istrikto da ijay Saudi Arabia. Ado ti maipagel ijay. Kanayon kang agkararag kan di mo baybayan ti bagem. Wananang, aramidak ti amin na kabaalak para itinasaya at masakbayan tayo kadagiti kakabsat ko. Ay, hagyaman na anak ko. Ang no di mo kabailan, saan mo apilitan? Agyaman na kiti suportayo, nanang. Da kayo a pamilyak ti mangpatpatib ka iti pakinakam ko. Umawag ka adagos apaman ang makasangpet ka no dagundaway. Kaya't kung amin ang maamuan no nakasangpet ka ni Jay. Wananang, talagang aramidak dayta. Tapno saan kayo ang madandanagan kanyak?
gayam ti makaduak dito'y Miguel. Naimbaglangan tada kadaraka katrabahuak dito'y balay ti amo ta. Wan Dolor, mano atawon mo tan nagtrabaho ak ditoy. Isa na ruwama kon. Ket kasken ka, naragsakak mo't takadara ak gayam ti simangbay ditoy. Kasla maikawa ak laeng. Sa bali nga minti lang at aglawlaw. Madandanagan ak. Masapol nga agbalinak anatibkar. Normal lang dayta. Ore siyak, hindi damo nga umayak ditoy. Narigatan ak mo't nag-adjust. May ruam kan tumot lang. Agyaman ak Miguel. At least, ada kasarsarita kakadaraak, kan padak pa nga Ilocano. Ada ka di may balakad mo kanya kiti pa nagtrabaho ditoy? Basta saan ka una yung makigaygayam ng runay ti sa bali apuli. Saan ka basta-basta agtalag? Wan Miguel, basta agtrabaho ak anasayaat para iti pamilya. Isuda nga minti makagapo, iso nga dak ita ditoy. Husto day tangayong bagam. Basta saya atom ti trabahom. Ken, liklikam ti gulo. Agyaman akmanan. Makatulong kanyak dagita abalakad mo. Sapay ko tagbayagak mo't dito'y akasken ka. Kabagalam day ta. Basta panunuto makanayon ti pamilyam, tapno may ganyo kang agagagat pa yung agtrabaho. Kumusta kayon? Ay, nasayaan kami mo't dito'y Dolor, anak ko. Ay, sikangay, kumusta ti idadatang mo dita? Nasayaat mo't nanang. Awan tinagbalin nga aberya. Kanamuyo, adapadak na Ilocano ang nasangpotak nagtrabaho dito ayan ti amok. Nabayag ka nun dito'y. Nasayaat mo't no dagayam kadwam akadaraan tayo, anak ko. Kan kaskinunam, nabayagan dita. Iso maiwanwan na ka. Wan nga rod nanang, ado timbalakad na kanyak. Nasingpat mo ti amo mi alakay, nanang. Kasta iya, basta na respeto kung nasingpot ka kadakwada. Wan nanang, kanayan ko alaglagi pan nagitibilin nyo kanyak. Ar-aramidak ti amin tapno agbalin ang nasaya ti trabaho ditoy. Nasayaat mo't, saan ka unay nga agbanbanog? Aginanaka mo't sagpaminsan. Ay, saan may akayat nga agsakit ka dita? Agyaman ak nanang, di kay agdanag tagan anadak ditoy. Da kayo a pamilyak ti inspirasyon ko iti kaadak ditoy sa bali a pagilyan. Sapa ka na ka rin, Adolor. Kasla, ganado kang agdalos Wen Miguel, tiyak namin kaya't nga da maibaga ti amo ta. Kasta talaga ti rumbang. Masapul ang nakasagana kay tanyaman na mapasamak. Nang runakot sa bali apuli ti amo ta ditoy. Amok day ta Miguel. Iso ajak kaya't ti makaaramid iti saan ang maiparbeng. Diyak kaya't akaungat nak ti amo ta. Kasta akmot ididamok ditoy Dolor. Kanay nakamasapa nga agring, tapno malpas ko adagos dagiti trabaho. Ngamlaglagi pa masapol nga an nadammet ti salunat mo. Wan Miguel, agyaman na kiti palagip. Kaya't ko ngamin ang makita daan na saya ti panagtrabaho ditoy. Wen, adaak ditan. Ngamkas itinakunakon, an nadam ti bagim, ti salunat mo. No kasapulang ti tulong, ibagamlaan kanyak. Agyaman nak Miguel. Nagdakkel ti may tultulong mo kanyak. Okay lang day ta Dolor. Tinapatag, agtitinulong tayo magkakadaraan. Husto ka. Sa bali at talaga no ada kadaram iti kaaddam iti sa bali a pagilyan.
adakon iji Saudi manang Emmy, ti damo a pagilyan a nagtrabahwak, namamok ni Miguel, padak nga Ilocano a nabayagan nga agpapaay itinagbalin nga employer ko. Nasimpot ni Miguel kat iso tinangiwanwan kanyak idi agdadamo akpay laeng iti trabaho. Insuro na dagiti rumba nga aramidak, iso sa anak a narigatan a nagadjas nga uray adayo akon iti pamilyak. Nasimpot mo tinagbalin nga amo mi, iso sa anak unay a naikawa. No maituludan ni Miguel ti amo mi iti trabaho na, da kami laangan adwa ti mabatbati iti balay ti amo mi. Pasaray pag tinulungan mi amin na trabaho, iso asan kami unay a marigatan. Kanayon mat nga awagak ni nanang tunggal adawayak, tapno mapadamagak ida, maipapan iti mapaspasamak kanyak, ijay Saudi. Hello, Nanang. Hello, anak. Ay, nasaya at na nakaawag ka matlaangan. Hunaklakit dinodanda ka sa napasamakan ka. Ta medyo nabayagan day din na udi ay aawag mo. Okay ak dito'y Nanang. Pasensya kayo. No italaang manan ang nakaawagak. Ado nga minti inaramid mi dito'y balay ti amok. Kasta ka di anak ko. Ay, ti importante kat nasaya at ti kasasaan mo dita. Saan da kapag danagan ko nakmat Nanang? Aywan gayam, nagipatuludak manan iti allowance yo. Kasta mo ti pagbayad dagiti kakabsat ko iti pagadalan. Ay na, agyaman akmanan na anak ko. Dakkel atulong day takadag iti kakabsat mo. Di mo kumabot parigatan unay ti bagem, dolor. Di kayak danag Nanang. Okay ak ditoy. Naragsaka ka makatulong kada kayo kadagiti kakabsat ko. Agina na kamad no kasapulan. Ang mga numalabos mo matiyag panog. Saan Nanang? Gan sana ka marigrigatan ditoy. Nang runakat para kada kayo ti amin nga aramidak. Para itinapintas ang masakbayan dagiti kakabsat ko. Agyaman ak anak ko. Kunam ada kami ti inspirasyon mo. Ngam ibagakmat ka. Sika, tibig sabi, ikan namnama me, anak ko. Agyaman na kiti suporta kan panagtalakyo kanyak Nanang. Sana bale, patsyak adumtang to ti aldaw nga agdadan na tayo manan. Sagana ka, Dolor. Mangangay ka nun ni amo iti grande a birthday party para iti panagkasangay na. Apay so? Ala, sigurado ang makumikom tanto agpadpada. Anya ngay dagiti masapol nga isagana. Ado ang makanti pa isagsagana na. Kan plano dan sapit agawis ka dagiti kagayam kan kapamilyada. Sigurado adak kalapas kan ti maangay. Ay, grabe nga rod no kasta. Kasano nga tati aramidon ta no adun to ti bisita da. Dahil tangarod kahit, isang agsagana kan. Sana basta-basta ti kayat ti amo ta. Kayat daan na simpakan perpekto ti amin para itipaskan da. Di aramidon ta ti amin nakabaulan ta agisagana. Sapay la kumata magustuhan danto ti serbisyo ta. Ag tinulong ta, Dolor. Ta amin da gitoy. Aramidon ta para iti pamilya ta. Wen Miguel, kanayon alaglagi pagday ta. Awan tinarigat at trabaho, basta agpaay para iti pamilyata. I need you to go to the supermarket to buy everything in this list for my birthday party tomorrow. Yes, sir. We will make sure to get everything on that list. Good. I want everything to be perfect.
My family and friends will be here. So make sure there are no mistakes. Don't worry, sir. We will handle everything carefully. I don't want any excuses. Just do what I tell you. Yes, sir. We will make sure everything is ready on time. And remember, I expect nothing but the best. If anything goes wrong, it will be on you too. Understood, sir. We will make sure the party will be successful. Thank you for trusting us, sir. Just do your job well. Now, go. And don't forget anything on the list. Yes, sir. Ay, agbalin ko man na sa yati amin, Miguel. Kasla seryoso talagang agpas kan ti amo ta. Talaga? Mala, mapantang araw din. Aramidan tanti, papaaramid ni boss. Dakil expectation kan panagtalik na kadata. Iso asaan arumbang ngagbidot ta, Dolor. Miguel, come over here. I want you to join the celebration. Huh? Are you sure, sir? We don't want to bother you. We have to look after your visitors. No. They can manage. It's my party. Relax a little. Here, have a drink. Enjoy yourselves. Thank you, sir. But... No buts, Miguel. It's a special occasion. Just drink and celebrate with us. Sir, is this okay? Isn't it against the rules? Don't worry about the rules tonight. Just have fun. Here. Take the glass and drink up. Okay, thank you, sir. I guess one drink is enough. Uy, amo ka may parit dayto eh. Oh, come on. Namjakmat kaya't apabain ng ti amok. Just drink and enjoy, okay? Yes, sir. Thank you, sir. Dolor. Ay. Cheers. Cheers. Sapay kumatawan ti pagbabawyan tayo ti dayto nga aramidan ta. Nasingpot tinagbalin nga amok man ng Emmy. Kastamot ang nagtaod iti nabak ng apamilya iti pagilian a Saudi Arabia. Iso akabailan da ti mangala iti uray mano akatulong da iti balayda. Iti panagkasangay ti amok, naangay ti maysa a nagarbo a Pasken, kas panang selebrar na iti kasangay na. Kasta unay asid daaw mi ni Miguel, idi inawis na kami ti amo mi ang makipagrambakmet kadakwada. Kunami no para serbi kami laeng, ngem pinainom na kami iti arak manang. Ngem sabali ti nagparik na kanyak, taamok a maiparit ti arak iti dayjay a pagilian. Nanang. Hello, Dolor anak. Ay naimbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin ipadamag ko kada kayo. May papan iti naangay a birthday party ti amo mi idirabii. Apay anak ko. Anya ti may papan iti party ako na. Nagadot sa nga ilida nanang. Naragsak ngem makabanog tagi sagana. Sapay doa kami laang ka ni Miguel anang isagana iti amin. Nakadado ti pinagserbyan mi nanang. Talaga akasta anak ko, nang runakat bak ng ti amuyo. Talaga nga ado ti gagayim na. Ngam amuyo, ada sa bali ang napasamak. Uray da kami ka ni Miguel,
Inawis na makipagragragsak kadakwada. Pinainom na kami iti arak, nanang. Anya, nay, saan aya may pare ti arak iti dayta lugar? Saan ka di mabutang ti amo yun no maamuan dagiti otoridad? Delikado ti naramid yun, saan ka di? Amo mi dayta, nanang. Ngam narigat mo't apabainan mi ti amo mi. Ay nanak ko, delikado dayta nga inaramid yun. Isapay ko matasaanan ang maulit. Abangan no at na makakita ka na kayo. Nanang. Narigatan. Saan akas dito Pilipinas dayta lugar, Dolor? Maawatak, nanang. Ngam awan nga ron tinaaramidan mi, idi inayaban na kami ti amo mi. Ay na, sa bali tilintag dita Saudi. Abangan no madaksan kayo dita. Bayan nyo, nanang. Agan nada kun inton sumaruno. Saan ka basta-basta ang tungpal itibilin? Saan mo akabailan at akderan, anak ko? Wan, nanang. Laglagi pagkakanayon dagita abalakad, ken palagipyo. Miguel, ada ka di damagag. Anya day ta, Dolor? Panagkunam, husto ti inaramid ta idirabi. Amok ti pampanunutam. Ngam narigat mo't asupringan ta ni amo. Amom day ta. Ngam, amutamot nga illegal ti arak dito eh. Ang mga nod agi pulong kat mairaman ta madaksan. Maawatan ka, Dolor. Oray siyak, adamot pa nagdanag ko. Ngam, amom ka di anadagdag senti katukad ti panagsupre. Kasta ka di? Ay, mabuto nga kamin. Amo tayo nga ado ti maiparit itilintag da dito eh. Dahil ta ti rumbang aliklikan nga ramidon. Rumbang laang, Dolor. Sapay ko matawan dakos nga ibunga ti panagpaskot ni amo ta itirabi eh. Ngarod Ay, manipod ita. Masapol nga agan nadtan ita nyaman ni aramidan ta. Wen Miguel, sapay la ko mataadan ton kirad ta nga agkadkad no maulit tupay ti kasjay apagdeng. Sir, may we speak with you about last night? Yes. What is it, Dolor? Sir, we are concerned about drinking last night. We know alcohol is illegal here and we're worried it could cause trouble. Yes, sir. We respect you in your decisions, but the risk, it's very high for us. You're overthinking. Nobody saw you drinking, right? I mean, come on. It's just a simple celebration. But sir, if someone found out, it could mean serious consequences for us. We just want to clarify things, sir. Relax, Dolor. Nothing bad will happen. I have connections, okay? You are worrying for nothing. We understand, sir, but we just want to be sure. We don't want any complications in the future. Complications? You both make it sound so dramatic. Just do your job and leave the worrying to me. Ay, sapay la ko ma. Narigat samot ti maturog nga da pagbutbut nga na. That's enough. Now, go back to work and stop bringing up unnecessary issues. I don't pay you to worry. Okay, sir. We will return to work. Thank you, sir. Thank you, sir. We just want to clear things up. Pulis iti Ruarte Gate. Huh? Anya nga iti aramidon ta.
Sigurado ka dito'y tarantada? Ang mga no sa balimat. Amo ka pulis dagijay, tanakitak ti uniform da. Ay, ang mga no da nagipulong iti panaginumta iti arak iti rabi. Ay, sus, kunakon kat. Saan arumbang ti inaramid tayo darabi? Saan tala kuman ang nakipagragragsak kadakwada? Tiyak mo ti aramidag. Ang mga no tiniwan data. Agpagkadlakit iti biyag ta dito'y no kaskasano. What is all these commotions? Why are you two panicking? Sir, there are police outside. We think it's about the party last night. Nonsense. I told you, everything was under control. I'll go talk to them. You two stay here and don't say a word. Yes, sir. We don't want to get in trouble. We were just following your orders. Just keep quiet. You are making this a big deal. Let me handle this. Ay, sapay la kumarod. Tawan nga agpaiso ti tumpar aparikot, Miguel. Ako na magkalang dolor. Ang mga nakarkarot ti mapasamak ng sa utapay. Namabot-butengak na rod. Diyak kabailan ti mawanan iti trabaho kan may robo ditoy. Awan ti maaramidan dayta. No sana ti agoray. Sapay la kumaata maornos ni sir ti sitwasyon. Sapay la kuma, Miguel. Ikararag ta nga awan ko mati mapasamak nga aberya.